Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Wakatatũ wa matukũ 10 wa mbee mwakanĩ wa 2024, nĩnaũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo ngũtanĩ. O tondũ tũkũmbanĩisye mesanĩ yitũ ya maũvoo, nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti. Nditetheanĩsya nake Sharon Ndinda, ũla ũkũkũetea vilingi wa maũvoo nzĩa ya meko. Lilikana, no ũtũtũmĩe woni waku nambanĩ ya 23915, kana ũthi vaa mũtandaonĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV. Au. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Mũsumbĩ Ruto kwasya nĩwĩyũmbanĩtye kwaĩlya ũtongoi na kũkita ũlũsani vaa Kenya. Athũkũmi ũkolanyanĩ wa koti na kĩnandũ Masakũ kũkũlw'a metĩkĩle kũthama na mayambĩĩa ũthũkũmi. Ũngamĩi, alimũ na amanyĩw'a sukulunĩ wa Kĩsasĩ Boys Kitui kũtanĩa maũsũngĩo maseo ma KCSE. Na mũmanyĩw'a Kitui kwĩtya ũtethyo wa fees athi sukulu wa sekondalĩ. Vilingi wa maũvoo. Maũvoo kwa ũliku. Tũyambĩlĩĩlya, Mũsumbĩ William Ruto nĩwasya kana nĩwĩyũmbanĩtye kũete ũtongoi ũtonya kũkita ũtongoi ũte na ũtũĩka, ũte wa kwĩyumya na ũlũsani kĩeleelonĩ kya kũalyũla nthĩ ya Kenya. Ruto easya nũkũkita mawalyũku aa atatũ o na ethĩwa me katĩ wa ngava itatũ sya silikalĩ, ila nĩ ũkava wa ũtongoi, ũkava wa koti, na wa mbunge. Ayasya kana nĩkuĩte ĩvinda yĩasa kũalyũla nthĩ ya Kenya, na ene nthĩ nĩmeteelete mũno mawalyũku ala matonya kũalyũla mathayũ moo. Ndeto ii aneenea taoninĩ wa Nanyuki, kauntinĩ ya Laikipia, vala weekĩa ĩvia wakinĩ wa nyũmba 200 sya ndĩvi nini ila waweta ta syĩkũete mawĩa mbee wa 500. Ben Musau nũkũtũelesya. Mũsumbĩ William Ruto nĩwaendeea na ũthingĩlĩĩla vai ũkava o na wĩva wa silikalĩ wĩtialw'a nthĩnĩ wa kũkitana na ũtongoi w'onthe wĩ na ũlũsani, kĩkono, kana ũte na ũĩkĩĩku nthĩnĩ wa ũthũkũmi waw'o, aiweta ũlũsani taw'o ũkwamĩtye maendeeo vaa nthĩ ya Kenya. Nilisema juzi tuwache ufisadi kule kwenye mahakama zetu. Nani hajui hapa kuna ufisadi inaendelea mahakamani? Sijui kama tunaelewana. Nimesema ufisadi anywhere. Ufisadi in the executive, ufisadi kule kwenye legislature, ufisadi kule kwenye mahakama, lazima tupigane nayo. Hii Kenya imechelewa na maendeleo. Hatuwezi kungojea. Vile vijana hawa wamesema, hatutaki kungojea, tunataka kusonga mbele. Ni kweli ama si kweli? Na Kenya imecheleweshwa na uongozi, imecheleweshwa na ufisadi. Na ndio mimi nataka niwahakikishie Wakenya, mambo ya uongozi, sisi tuko tayari, na mimi niko tayari kutoa uongozi ambayo itapeleka Kenya mbele. Na niko tayari tena, namba ya pili, kupigana na wafisadi na wakora na matapeli. Sasa vile ulideal na incompetent leadership, hii ya vested interest na state capture na corruption, hiyo rais, nakuomba uniachie. Nitanyoroshana na wao, na hiyo vested interest na corruption itakoma Kenya. Ruto aineenea Nanyuki, kauntinĩ ya Laikipia, kavindanĩ kala ũkwilĩĩlaa wambĩlĩlyo wa waki wa nyũmba sya silikalĩ sya ngalama nini, nĩwamatũla mũtĩ ala methĩĩtwe maivĩnga mũvango ũyũ, vala kwĩanana na Ruto nĩ kana methĩĩtwe mayĩĩvĩthya Akenya ndĩvi mbingĩ sya nyũmba na kũmavena ene nthĩ mbesa sya ũiiti kwĩsĩla wangangany'a nthĩnĩ wa ndĩvi sya NHIF me na mawendi moo ene. Hawa watu wote ambao wamezoea kwenda kotini, zuia hii, enda kotini, zuia hii, na wanazuia kwa mambo ya ubinafsi. Unajua, kuna watu wanataka kuwa wenyewe ndio wanajenga nyumba, wanapanga watu walipe rent. Ndio wametupeleka kotini, wanasema ati tukijenga hii nyumba, ati wale watu wa kulipa rent watakosekana kwa sababu watu watakuja kuishi hapa, walipe nyumba ikuwe yake. Sasa wewe, kwani wewe umeundwa kulipa rent kwa nyumba ya mtu? Huwezi kuwa na nyumba yenye itakuwa yako. Mimi ninasema nia yetu ni kuhakikisha ya kwamba kila Mkenya anapata nafasi ya kumiliki mahali ambapo ataita kwake. Wale watu wenye mapato ya chini, kina mama mboga na hawa wengine, tutawapunguzia ile gharama ya NHIF kutoka 500 mpaka 300. Tayari tumepeleka sheria bunge. Bunge wamepitisha sheria nne. Tayari tumepitisha. Lakini kuna watu wengine ati wamepeleka hiyo mambo kotini. Ati wanataka huyu mwananchi wa chini aendelee kulipa 500. Nyinyi mnanielewa? Na wale wameenda kotini ni watu wezi na wakora ambao wanaiba pesa kwa NHIF. Na mimi nawajua, na mimi nimewaambia tayari, hii pesa hamutaiba tena. Ruto eweta mũvango ũyũ ta ũnengete Akenya aingĩ mawĩa na angĩ moo kũmesya mĩsyĩ, na kwoou vaina vata wa kũvĩnga mũvango wa waki wa nyũmba ithi. Tutapanga mambo ya ajira ya vijana wa Kenya. Na hakuna miujiza inatakikana, ni kupanga. Si ndio? Ndio sababu hiyo tukaweka hii mpango ya housing. Hii mpango ya housing tunapanga kujenga nyumba 200,000 kila mwaka. Nia yetu kwa miaka 5 ni kuajiri vijana milioni 1 katika hii mpango ya housing. Kuna watu wengine wameenda kotini ati wanataka kusimamisha hii kazi. Tayari nikiongea na nyinyi, kwa ile sites tuko nayo Kenya, tuko na site inaendelea kama hii karibu 40 Kenya saa hizi. Zingine 100 ndio hii tunatangaza. Saa hizi tuko na watu 120,000 wanafanya kazi kwa site kama hii, kwa makampuni ya chuma, kwa makampuni ya simiti, kule kwa quarry, transporters na hawa watu wengine katikati. Ati kuna watu wameenda kotini ati tusimamishe hii kazi. Hawa watu 120,000 mimi nitawapeleka wapi? Nitawapeleka kwa nyumba ya nani? Na rais, kwa hii maneno ya mjengo ya manyumba, tunakuencourage uendelee, ndio hao vijana wapate kazi, kwa sababu juu ya nyumba kupatikana, watu wapate manyumba zao, hao vijana na wasichana wetu watapata kibarua, waweze kupata kazi yao. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Silikalĩ kwĩsĩla mũvĩa wa wĩana wa nyũmba na mĩsyĩ mĩnene o vamwe na National Housing Corporation nĩvanĩte kwaka nyũmba sya matukũ aa na sya thooa mũnini 50,000 isionĩ kĩvathũkany'o kauntinĩ ya Mombasa, yĩvo ngalĩkonĩ sya Changamwe, Likoni, VOK, Buxton Point na Mzizima, vala aũngamĩi ma mĩlati ĩĩ makũlw'a mavikĩĩe kũmanenga ene nthĩ ĩvuso yĩ mwanya ya mawĩa. Ũu nĩ kwĩanana na John Karanja, na ũla nĩ director wa maũndũ ma waki wa nyũmba isu sya thooa mũnini ĩlembetanĩ ya Kĩsoanĩ, vala wamakũlya ene nthĩ kwosa ĩvuso ya waki wa kĩlungu kya mbee kya mĩlati ĩĩ nĩ kana mavikĩĩe kũkwata mawĩa. Ũu wooka kavindanĩ kala maovisaa kuma maũndũnĩ ma waki wa nyũmba na wĩana wa mĩsyĩ mĩnene matambũka kauntinĩ ĩsu ya Mombasa kũmanya vala mĩlati ĩĩ ĩvikĩte. Angelina Musee nũkũtũelesya. Kwĩanana na Karanja nĩ kana isio ii itano na ila nĩ Mzizima, VOK, Changamwe, Likoni o vamwe na kĩlungu kya kelĩ kya Buxton Point nĩvakũvikĩĩa kũkwatĩkana nyũmba sya matukũ aa. Aweta kana mũvango wa silikalĩ nĩ kwaka nyũmba 50,000 kauntinĩ ĩĩ, ungu wa mũvango wa nyũmba sya matukũ aa na sya thooa mũnini, o ta ũndũ silikalĩ ya Kenya Kwanza ĩthĩĩtwe ĩiweta. The basic framework for AHP program is that this product, so that the people can benefit and the benefits can be localized as economic stimulus. Each constituency is supposed to have at least 200 units to start with. So the units are distributed all the constituencies to make sure that we are able to reach mwananchi where he is in terms of economic benefits. Nĩwamakũlya ene nthĩ kwĩyumĩlya nĩ kana kũkwata mawĩa kavindanĩ ka waki wa mĩlati ĩĩ, aimakũlya ĩngĩ kwĩyumĩlya na kũthooa nyũmba ii kwĩ tene syaminana na kwakwa, ũneeni ũla wakwatwa mbau nĩ mũnini wa County Commissioner ngalĩko sya Mvita, Ronald Mwiwawi. Can we have now a typology, a house typology we are calling a social house, which goes at 600,000. For any regular person with whichever means of income, if you pay only 10% of that, you're eligible to get that social house. And remember that social house is built within the same compound with the other houses. So we also have a affordable house, one bedroom, which goes at 1.1, two bedroom, which goes at 2.1, and three bedroom at 3.1. The concept is the same, that if you pay, you are able to pay the 10%, you become eligible and you are allocated. So it is open to everybody and it is not meant for some people. Kwa haya maeneo ambayo matano nimeyataja, yakishakamilika, basi Mombasa tutakuwa tumepata idadi jumla ya units 26,824. Na hapo tunatarajia kwamba vijana wetu ambao wanatoka katika jua kali sector, wale ambao watakuwa wamepata ajira, tunatarajia vijana kama 50,000. Ĩngĩ nũkũweta kana nĩmekĩte mĩvango ya kwĩana kũmaumya ene nthĩ isionĩ ila ikũvikĩĩa kwomolwa na kũmathamĩsya ngalĩko ĩngĩ, kũĩkĩĩthya kana vai na kũsũa ngusanĩsyo ĩsesonĩ ya waki wa nyũmba ii. So there should be no any social interruption or livelihood interruption as far as any AHP program is concerned. We are very alive of the people who are already occupying those areas that we want to redevelop. Mĩlati ya waki wa nyũmba ii kauntinĩ sya kĩsũanĩ ĩvanĩĩtwe kũthela ĩtina wa mwaka ũmwe. Karanja aweta kana ĩĩ nĩ nzĩa ĩmwe ya kũkitana na mathĩna ma nyũmba o vamwe na kũete myanya mawĩa vala mwene kĩvĩla wa jua kali vaa kauntinĩ ya Mombasa, Suleiman Mwakitanga, ũkũweta kana mavundi mbee wa 20,000 nĩmakũvikĩĩa kũkwata mawĩa mĩlatinĩ ĩĩ. We have, the affordable housing has ring-fenced more than 80 products which are supposed to be supplied by the jua kali artisan in that particular locality. So, for example, in Mombasa, all the doors, all the windows to be fabricated, all the supplies are supposed to be procured within Mombasa County. Kwa sisi kama watu wa Likoni kwa ujumla, wale mafundi registered mpaka sasa, kulingana na data tulionayo, kuna mafundi zaidi ya 20,000 ambao wako Likoni, ambao hawana kazi. Kwa hiyo wale, mradi wa Likoni ukianza na Changamwe na kwengine, watachukuliwa katika ile miradi na watafaidika zaidi. Kwa hiyo tunaona kwamba watu 20,000 ukiwapunguza katika kazi, itakuwa umepunguza sehemu kubwa sana. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Ĩtina wa sukulu wa imwana wa Kĩsasĩ kũtongosya kauntinĩ ya Kitui mũtianinĩ wa KCSE mwakanĩ wa 2023 kwa kũkwata mini score ya 9.22, ũũngamĩi wa sukulu ũsu, alimũ vamwe na amanyĩw'a nĩmakwatĩanĩie na meethĩwa na ĩvinda ya kũtanĩa maũsũngĩo asu. Maineena na andĩki ma maũvoo, mwalimũ mũnene Francis Mũthusi vamwe na mwene kĩvĩla wa bodi ya sukulu ũsu, Kĩmanzi Zakayo, nĩwaweta kana mũũngamo wa sukulu ũendee kwĩthĩwa na amanyĩw'a kwĩka nesa masomonĩ moo maithingĩlĩĩla mawĩthyũlũlũko maseo kwĩ amanyĩw'a nĩkw'o kwatuma maũsũngĩo maseo makwatĩkana. Onesmus Kyalo nũkũtũelesya. Sukulu wa imwana wa Kĩsasĩ ũla wĩ wodinĩ ya Kĩsasĩ Kitui Rural vaa kauntinĩ ya Kitui kũtongosya mũtianinĩ wa KCSE vaa kauntinĩ ya Kitui ĩtina wa kũkwata alama ya 9.22, na ũũ nĩw'o maũndũ me ilĩ ũmũnthĩ ĩtina wa sukulu ũũ kũvingũwa. Ũũngamĩi wa sukulu ũũ, alimũ na amanyĩw'a mekwatĩanĩa na kwĩthĩa na ĩvinda ya kũtanĩa mosũngĩo asu kuma mawĩthyũlũlũkonĩ ma sukulu ũũ mũvaka sokonĩ wa Kĩsasĩ. Aineena ĩtina wa mosũngĩo aa, mwalimũ mũnene Francis Mũthusi nĩwaweta kana ngwatanĩo ya ũũngamĩi wa sukulu ũũ, alimũ na asyai vamwe na amanyĩw'a nĩyo yaĩte mosũngĩo aa maseo, na kĩthito kyoo nĩ kwambatya mosũngĩo ma sukulu ũũ. Mwana sitũ nĩnavingũie yoo, na mũthenya wa ũmũnthĩ nĩtweeka celebration ya matokeo ma KCSE 2023, ĩla sukulu witũ nũneekiwe nesa, wakwata mean ya 9.22, na ĩndĩ teethwa, kwĩanana na ranking, twĩ namba ĩmwe in Kitui County. Na no tũtũngĩa Ngai mũvea, tũngĩe alimũ maitũ mũvea, tũngĩe asyai nũndũ wa ngwatanĩo, tũngĩe board nũndũ wa support ĩla manengete sukulu so far. Ĩngĩ nĩwaweta kana mwaka ũũ ena mũĩkĩĩo nĩmakwĩka nesa imenda syĩ kũveta nzika syananĩ syoo. Next year we want to be number one in Eastern Province. 2023 twĩthĩwe twĩ a bit focused na twa learn kuma mistakes ila twamekĩte 2022 na twa improve on them, na this year we are still going to do more improvement on what is it that we did not get it right. Si ala maendete syana form 1 sukulu wa Kĩsasi, nĩenda ũmwatha kana mwatũetee syana na tĩkamumĩsya aũme. Nake mwene kĩvĩla wa bodi ya sukulu ũũ, Kimathi Zakayo, nĩwaweta kwĩthĩa mathĩnĩkĩte na kũete mawĩthyũlũlũko ma kwaĩla kwĩ amanyĩw'a, nĩkw'o kwatuma maũsũngĩo maseo makwatĩkana. Nũndũ wa kwĩthukĩĩsya alimũ na kwĩthukĩĩsya asyai na kwĩthukĩĩsya pia BOM, nĩkyo kĩtumi ngwona twĩkie nesa, na nĩtũũsherekea ũshindi ũsu umie 7.9 to 9.22. Na kwasya kwa myaka ĩlĩ kana ĩtatũ ĩla twĩthĩĩte twĩ vaa, nĩtwĩkĩte maendeeo maingĩ vaa sukulu ma facility. Na facility isu tũsyĩkaa nũndũ wa syana ise kwĩthĩa nĩsyĩthĩa na conducive atmosphere ya kũsoma. Nĩtũnaakie multipurpose hall nene, ũkesa kwĩthĩa syana sitũ nĩ mbingĩ na syonthe nĩsikwaanĩa. Tũnasyoka tũnatetheesw'a nĩ kaunti ya Kitui, county government ya Kitui, kwaka ũkuta nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩtwasiĩa syana na maũndũ ala maendee sokonĩ, na nĩtũsyokie twatetheanĩsya na asyai na matũkwata kw'oko mũno. Tweete kĩw'ũ. Sukulu ĩno ĩtwĩte na thĩna mwingĩ wa kĩw'ũ. Kĩw'ũ kĩtwĩte kĩthĩa kĩ kya mũnyũ, lakini yu twĩ na fresh water na enough. Joshua Kiema nĩ ũmwe wa mũmanyĩw'a ũla ũtongoesye nthĩnĩ wa sukulu ĩtina wa kũkwata alama ya A yongye ungu wa points 84. Mũmanyĩw'a aiweta kĩthito kya alimũ kũmatetheesya ta amanyĩw'a nĩ kũmatetheesya vanene kwĩanĩsya ndoto syoo. Nĩw'ie mũyo mũno nũndũ wa kũtongoesya mũtiani wa KCSE Kĩsasi nĩ na A constant, na mũno mũno nĩtũngĩa mũvea Ngai nũndũ wa kũndonethya kũtongoesya, na mũno mũno alimũ ala manethĩe naitũ na matwony'a nzĩa ĩla yaĩlĩte. Nathi university nenda kwĩka medicine. Ĩngĩ nĩwamathuthya amanyĩw'a ala matanavikĩa na kũkwata alama ila manendaa kwĩtĩkĩla na kĩla makwatie na kũendeea na mbee. Ĩiweta no kũendeea mũvaka eanĩsye ndoto yake ya kũsomea maũndũ makonetye ndawa. Ona ethĩwa ndũnavikĩsya kĩla ũnendaa, there are other opportunities. No ũpursue other careers, na ũkendeea mbee maishanĩ. Sukulu ũũ wa Kĩsasi waatĩĩwe nĩ ũla wa eĩtu wa Mũthale ũla ũkwatie alama ya 9.0, naw'o wa Mũthale ũkaatĩĩwa nĩ ũla wa Saint Charles Lwanga ũla ũkwatie alama ya 8.95, nayo Lwanga ĩkaatĩĩwa nĩ sukulu wa Kitui School ũla ũkwatie 8.90, na ĩndĩ naw'o sukulu wa eĩtu wa AIC Sombe ũkaatĩĩwa wĩ na alama ya 8.66. Ndilivota Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Na ĩndĩ kwĩ sukulu ũsu wa Kĩsasi Boys kuma vaa mesanĩ ya Vilingi wa Maũvoo twĩmea congratulations ĩndĩ vala vena mawĩthyũlũlũko maseo ma kĩsomo mũtiani naw'o no lasima ĩndĩ ũvĩtwe. Na twĩ o maũvoonĩ ma kĩsomo, amanyĩw'a maendee kwĩyũmbany'a na kũlika ilasinĩ sya form 1. Yu kwa Martin Wambua, mũmanyĩw'a kuma Kangundo, no mesilya ma ũndũ ũtonya kũendeesya kĩsomo kyake. Martin anaĩ sukulunĩ wa mũsingi wa kwa Kathũle, wodinĩ ya Kangundo ya umĩlonĩ wa sua, kauntinĩ ya Masakũ. Akwata marks 316 KCPE, na yu ena mavalũa kuma sukulu itano etĩtwe, ĩndĩ vena thĩna vamwe na syana sya mũsyĩ woo ila itaaĩsa ũlika sukulunĩ nĩ kwaĩwa nĩ mbesa. E wa katatũ mũsyĩnĩ woo na wa mbee kũmina kĩlasi kya nyanya mũsyĩ kwoo. Martin aetwe nĩ mũsyai ũmwe ũla nĩ nyinya wake, ũla wĩthĩĩtwe e mũwau myaka mingĩ na walasimĩkie kũthengeea vakuvĩ na ũiiti no kana kwĩkala methonĩ ma ndakĩtalĩ, vala nasyo syana ila ingĩ syĩkalaa na ũsũe woo Mary Wanza, ũla waelesya kana e na ĩvinda yĩito na atethaw'a nĩ atũi kũmantha lĩu wa syana ithi ila o na mavinda maingĩ ilasimĩkaa kũkoma na nzaa ũkomonĩ mũthũku. Boni Mũtĩsya nũkũtũelesya mbeange. O na kwĩthĩwa Martin Wambua nĩekĩte nesa nthĩnĩ wa mũtiani wake, elesya kana ethĩwe na thĩna mũnene aisoma nĩ kũkosa ilovia, mũsyĩ kwoo ve na thĩna ũngĩ wa ũkwati, o na kũvikĩĩa kũkosa lĩu. O vala nĩenthaa na mathĩna maingĩ ma ũsoma, o kũkoma nzaa, kũthĩna kũu sukulu kũkua kĩla mũthenya, na nĩnakwatwa, head teacher nĩnaneena nake, anambĩa nĩsome, nĩkĩe vitii, ndikaoneke nĩnũkĩte. Naye namwĩa, "Ĩ sawa, nyie natũnga mũvea." Na nĩnasoma neekĩa vitii, nĩnakwata marks 316. Na yu nyie nĩnaasya mũndũ ũtonya ũnzomethya nĩ sukulu, Na yu nyie now'o namanthaa andũ matonya ũndetheesya nĩngasome. Yu atesĩ ũndũ ũtonya kwĩka no kana aendee na masomo make. Elesya kana nyinya wake mũsyai ũla ũtonya ũmũthĩnĩkĩa nthĩnĩ wa maũndũ ma ilovia nĩwawaie na akoma sivitalĩ, vala yu aendee na ũkwata ũiiti na mũsyĩ ũũ kwĩkũmbĩlwa nĩ thĩna mũnene wa ũkya. Vala yu Wambua ũlasimĩkĩte kũlika maũndũnĩ ma ivalũa no kana akwate kĩndũ, na kwĩthĩwa mũsyĩ ũũ wĩna syana ingĩ itaalika sukulu na nini syendee na kwĩana, syenda mavata kĩvathũkany'o na vate mũndũ aithĩnĩkĩa, syendee na ĩkũmbĩlwa nĩ thĩna. Nĩnekalaa na sũsũ wakwa, no wou wĩ vaa ũtee, na inyakwa we anenthaa e sivitalĩ, atwaa sivitalĩ, atwaa akoma sivitalĩ, aisyoka sivitalĩ e mũwau, enthaa thĩna wa mwĩkiva wawaie mũtwe. Na vaa nowe tũnatetheanasya na sũsũ vaa, aithi twisingasĩa ithyonthe, twikwata o kaindo tũkona kũũma, kĩla mũndũ athũkũma na ma brothers makwa, nũndũ onthe, katĩ wa onthe yu ma brothers, no inyie nsomete nĩ weka ma brothers, asu angĩ mayasoma, asu angĩ makolile vaa sukulu nũndũ wa thĩna ũũ nĩnenthaaw'a, lakini nyie nethũmĩĩsya nasoma vitii. Na nyie yu vaa kwitũ, nyie naamũa nyie nũndũ ndikĩa na kũtavany'a thĩna syakwa. Nĩnaamũa kwĩtheelesya tũ kwa andũ aa angĩ mandetheesye. Na nyie vaa kwitũ mathĩna twĩ namo maingĩ, mũkoma nzaa, syana kwaĩwe fees, na aingĩ a vaa oyu kũtinda kũsingatĩĩwa kũũ lĩu. Wĩthĩaa yu kũũ syana no kũtinda kũkomete nzaa, kũi ũu sukulu tũtaĩte kĩndũ, kũi ũkũũe, ndwaa mũndũ ũtũngaa, wĩthĩa yu no wĩkala vaa mũsyĩ kyumwa kĩima. Masukulu ta Kangundo High School, Katwanya AIC vau High School, na ĩndĩ Miwani Secondary School, ngetwa Emilini Secondary School, Kyevaluki Secondary School. And I would like to go to Kangundo High School. Ĩsu yo nĩyo nyie nonie yĩndetheesya. Ũsũe wake nake elesya kana ethĩĩtwe na ĩvinda yũmũ kũthĩnĩkĩa syana ithi syonthe ate wĩanĩ, na ĩngĩ mwĩĩ wake ũtemwĩtĩkĩlya kũtethya mawĩa maito no kana kũkwata ilovia. Na we ekalaa nĩ kũtethw'a na atũi kũmanenge lĩu wa syana nini ila syĩ mũsyĩnĩ ũyũ. Yu nosie natiwa mũsyĩ ũũ. Na nyie ĩla natiiwe, natiiwe tene. Na inyia wa mwanake ũũ nĩwĩw'aa naĩ. Na nyie nĩnĩthĩnasya syana syĩva. Ii, na ve kangĩ vaa katĩ mate sukulu. Me, tu twĩ vaa, ũũ noe mũsomi weka, na inyia akomete sivitalĩ. Na akoma, ekwa, embwaa kwa vasita ũngĩ. Akauma vau akai sivitalĩ. Auma vau akai sivitalĩ. Na ndona kĩndũ. Ati na kĩndũ, ndinya ndĩna. Nĩ weka vaa. Ĩ, nĩ weka yu ndetheesye no mwana. Ĩ, nũndũ wĩna mwingĩ, thĩna wĩ vaa mwingĩ to. Ona wa lĩu tĩtethew'a na atũi, tooya na atũi vaa. Tũyĩtetheesya asyai aya. Kĩveti kĩkĩ, mwĩĩtu wake wawaie, mwana ũyũ anakoa sukulu, atũi tũkombana, tũkamantha ũlĩu, tũkamane, tũkai tũkaneena ona mwalimũ makasyoka sukulu, na nengĩ kũvika vau yuyu, tũtatie vaema. Nĩkyo kĩtumie tũmwĩkaĩla, na nengĩ nĩkũlya etha ve mũndũ wĩna ngoo ya ũlau, atetheesye mwana ũũ nũndũ nũkwenda ũsoma. Na we nĩ mwĩwi, na nĩwendete ũsoma. Vaa ve syana inya nini, na ũyũ, na angĩ elĩ ala akũũ, na mayathi sukulu, ate ũyũ weekĩie vitii. Na nũndũ wa ũneena na atũi makamwĩa, "Yũmĩĩsye, yũmĩĩsye." Na Ngai ti mũseo, kw'oko kwa Ngai ti kũseo. Mũmanyĩw'a Martin Wambua yu enda andũ ma ngoo ya ũlau kũmũtetheesya kwĩanĩsya ndoto syake. Eweta kana we ena ndoto sya kũtw'ĩka ndeleva wa meli, kĩndũ kĩla ũtetĩkĩla ũkĩveta ngoonĩ yake na ũendee na ĩkĩa vitii kwĩanĩsya. Nĩnendaa ũsomea ũcaptain, mũtwai wa meli. Na nyie ĩsu nĩsĩ ngamĩkwa, na nasoma ũu nĩsĩ no nĩvĩte, Ngai nga qualify wĩa ũsu, ngasoma ngakwata mbesa syakwa, na ĩndĩ ngatethya andũ maitũ vaa mũsyĩ, nũndũ nĩsĩ onamo me ona mathĩna maingĩ, mokoma nzaa, na ĩndĩ mathĩna ma kĩ-mũsyĩ vaa, ta ngamũĩa mbaka mĩũnda yaĩma, nũndũ vaa vai mĩũnda, no twatete tũmĩũnda vaa ikathela, tũitetheesya o tata witũ ĩvinda waĩ mũwau. Na ĩndĩ o kũtetheesya o tũmathĩna kũu kwa mũsyĩ, twatwa tũlevu syathela, tũtatĩte o na twĩlĩ vaa tũtonya o kũĩma, tu no tw'o tũrĩsingatĩaa tw'o. Ĩla vate kĩndũ ũkethĩa no kũi kũthũkũma ivalũa tũkwate kalĩu. Na nĩsĩ nasoma ũu nakwata wĩa ũsu, ngatetheesya, ngamũĩa mbaka mĩũnda maĩmae mailye vaa nthĩ. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Kangundo nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Ĩndĩ tũikatise kana mwana ũsu nũkũkwata ũtethyo kuma kwĩ andũ ala mena ngoo ya ũlau nĩ kenda atonye kũlika ĩndĩ form 1 to amanyĩw'a ala angĩ. Twamba kwosa ũthũmũo mũnini na ĩndĩ vaa ve mũndũ ũkwĩtwa Thomas Mutiso wa Tala ĩndĩ eanĩw'a ala maũvoo twĩ tũnaweta ma waki wa nyũmba na akasya ĩndĩ kana nyũmba isu syĩ na ũtethyo kwoo. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa ndũkathi vaasa nĩtũsyokethetye. Tene, kũyaĩ laisi kwona ũsĩ mũng'alu. Andũ mavandaa makesa ũketha mbua yĩ o kw'o kwa wingĩ. Nĩ maũndũ meva ala tũtonya kwĩka twakwata kĩw'ũ kya kũĩma andũ? Ve maũndũ maingĩ. Wa mbee ũla wĩ laisi, ve tũtila twĩ nza wa moko. Malĩu ala mekaa nesa Ũkamba yu o na maimina mbua ĩmwe, kasĩla kaa twosete keĩsa ũtũng'okelya va kana twĩkaĩle ũũ ithyĩ mbaĩ ya aĩmi? Thĩna yu va wĩthaa ne kũ-establish kana syamba ũkwata, lakini ona syakwata yu, ũka ũkethĩa nĩsyatwaa mĩi vaasa na kũma kwĩna vinya mũno. Mbũmbango nĩ syo ũndũ yĩ ndinzeo, yĩ fiber, yĩ ndinzeo. Ĩla ũyĩa yĩ mbwa yĩ syo na yĩ mũyo mũno. Yembe yake yĩtawa Kent. Kent. Kent na ũka ũkethĩa nĩ nene. Na wĩya ũkethĩa waya yĩmwe nĩweania. Lakini yu nthĩnĩ wa ĩa apple, nĩwĩsaa maingĩ nũndũ no yĩ na mũyo. Ithyĩ ala twĩkwatasya ũĩmi ta nzĩa nene ya kũmantha ilovia, yoĩ, tweteele ĩvinda yaĩle kana twĩthike nthĩnĩ wa ũĩmi wa kĩũmũnthĩ, tũkuthũke na ĩkinya yeũ ya nĩma? Kũta kyonthe vandũ va ĩmwe ĩmwe nĩ nyau. Nũkwata at least lump sum. Ũkethĩa wĩsĩ kana kĩu kyathi na 700, kana kyethi na 300. Ene, ĩĩ. Kĩmwe depending on ndũkĩane. Kĩmwe wĩthaa ũtonya ũtata mbesa syana? Least nĩ 300 kũng'ayanĩlwa, depending on wĩto wakyo. Lakini ĩla nenũkie nyie, nũndũ naĩ o wĩanĩ, ĩla nenũkie, nĩneethiwe na masaa ma ũsisya syĩndũ syakwa. Etha nĩ ng'ombe, ninengiwe lĩu nesa, yĩia yumie ata? Nue ũkũamũa, nũndũ ũũ nĩ Wasya wa Mũĩmi. Wasya wa Mũĩmi nĩ kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo, wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Dial *811*462# to get Psalms 23 verse 4 as your Skiza tune. Psalms chapter 23 verse 4. Though I go through the valleys of the shadow of death, I will fear no evil. For you are with me, your rod and your support is sufficient for me. You make ready a table for me in front of my haters. You put oil in my head, my cup is overflowing. Amen. Dial *811*462# to get Psalms 23 verse 4 as your Skiza tune. Nĩ kalivũ mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩ kenda tũsonge na mbee. Na twĩ o maũvoonĩ makonetye kĩsomo, George Mũsyoki kuma ũtũinĩ wa Kanzoni Kauma, Kĩtui kya ũthũĩlonĩ wa sua, na ũla ũnasomeaa sukulunĩ wa mũsingi wa Nyanchwa, kauntinĩ ya Kisii, na akwata marks 342. Yu ekũlya andũ ma ngoo ya ũlau mamũtetheesye kũlika sukulunĩ wa sekondalĩ, ĩtina wa nyinyia wake kwĩw'a naĩ na kũlasimĩthya kũsyokethya mũsyĩnĩ kuma Kisii vala ũnathũkũmaa. Grace Mũĩa, nyinyia wa Mũsyoki, eweta kana vai ũndũ, kana vai vandũ ũtonya kũkwata fees wa kũĩvĩa mwana wake, nũndũ ethĩĩtwe e mũwau kwa ĩlungu ya mwaka ũmwe mũthelu, na mekie kũsangĩwa nĩ andũ ma ngoo ya ũlau makwate tikiti wa kwĩnũka. Aikũlya andũ ma ngoo ya ũlau vamwe na atongoi mamũtetheesye. Lina Mũsangi ena maũvoo mbeange. George Mũsyoki nĩ mwanake wa ũkũũ wa myaka 15, na ũla nĩ ũmwe katĩ wa amanyĩw'a ala maneekie mũtiani wa mwisho wa KCPE, vala ũnakwatie makisi 342 sukulunĩ wa mũsingi wa Nyanchwa nĩ kauntinĩ Kisii. Baada ya kufanya mtihani nilipata alama 342, ambayo nilijitahidi kuipata. Nilikuwa natia bidii ili wakati mmoja nije kuwa daktari mashuhuri. Sasa kuelekea kidato cha kwanza, nilikuwa natamani niende Kakamega Boys, lakini sasa siwezi kuenda kwa maana mamangu ni mgonjwa. So nilikuwa naomba kama naweza pata usaidizi, ningeshukuru. Mũmanyĩw'a ũũ yu wĩkwatyo wake wa kũi kĩlasi kya Form 1 wĩ kwĩ andũ ma ngoo ya ũlau, vala nyinyia wake ũte na ũkwati wa kũendeea kũmũsomethya kumana nake kwĩthĩwa e mũwau. Grace Mũĩa, na ũla wĩ na ũkũũ wa myaka 44, anatũie ekonasya na ũtandĩthya kauntinĩ ya Kisii, na vala kuma mwei wa 8 mwakanĩ mũthelu wĩthĩĩtwe e mũwau, kĩndũ kĩla kĩnatumisye ĩthe wake e mwamba na andũ ma ngoo ya ũlau kũmũsangĩa ilovia no kenda kũsyokethya kwoo mũsyĩ ũtũinĩ wa Kanzoni. Location ya Kauma nĩ Kĩtui kya ũthũĩlonĩ wa sua. Mtoto alikuwa anasoma, nilikuwa naishi Kisii, huko ndio nilikuwa nafanya kazi. Na mtoto alikuwa anasoma Nyanjo Primary School. Ni public. Sasa mtoto akapata marks mzuri. Mimi nimekuwa mgonjwa hiyo mwaka yote kuanzia mwezi wa 3 mpaka saa hii. Sasa mimi sina chochote chenye naweza sema nitaweza peleka mtoto shule. Na mtoto hafai kukaa nyumbani, na hiyo marks yote inafaa aende shule. Sasa mimi naomba tu usaidizi vile mtoto anaweza enda shule. George Mbuse, ũla nĩ ũmae wa mũmanyĩw'a ũũ, eweta ndena ũtonyi ũngĩ ate o kũmanenga vandũ va kwĩkala. Kwa kĩĩ ũthuthya andũ ma ngoo ya ũlau o ũndũ ũmwe na ndongoi mavikie kũtetheesya mwĩsũkũũe kũi kĩlasi kya Form 1, o ũndũ ũmwe na mwĩĩtu wake kũkwata ũiiti. Na huyu ni mjukuu yangu. Mama yake alikuja hapa mwezi wa 9, mpaka wa leo hata ninajaribu vile nitaona nawezavyo, nione kama atakuwa mzuri. Na msichana, na kijana yake naye alipita aende kwa skuli, na sina chochote vile naweza kumsaidia angalau aende kwa skuli. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya kũtetea mavata ma athũkũmi ma silikalĩ sya kaunti, Kenya County Government Workers Union, ũvonge wa Masakũ Mũandu, Ruth John, na nĩwakũlya athũkũmi mũvĩanĩ wa ũkolany'a wa koti na mũvĩa wa kĩnandũ maatĩĩe mwolooto wa kũthama na kũthi kũla manathamĩĩiw'e na kwambĩĩsya ũthũkũmi. Ruth nĩwaelesya kana silikalĩ ya kaunti ya Masakũ kwĩsĩla kwĩ mũvĩa wa kĩnandũ nũnethukĩĩisye kĩĩo kyoo na nũkwĩka mawalany'o maĩlu ma kũĩkĩĩthya mĩao ya ũthũkũmi nĩyaatĩĩwa vyũ na athũkũmi asu kũkwata allowances ila syaĩlĩte. Daniel Mwongela nũkũtũelesya. Ngwatanĩo ĩĩ ya kũtetea mavata ma athũkũmi ma silikalĩ sya kaunti ĩineena kwĩsĩla kwĩ mwene kĩvĩla woo Ruth John nĩyakũlya amwe ma athũkũmi ala maendee na kwĩyemeesya kũndũ kũla manathamĩwe kuma metĩkĩle mwĩao ũsu wa transfer, nũndũ mawalany'o onthe nĩmaminĩte ũthĩnĩkĩwa na silikalĩ ya kaunti ya Masakũ kwĩsĩla kwa mũvĩa ũsu wa wosani wa koti na maũndũ ma kĩnandũ ĩkaĩkĩĩthĩsya athũkũmi asu onthe kana nĩ kũĩva ndĩvi ila syaĩlĩte kana allowances. Kwĩ ala matanesa kuma kũla meeiwe maume, na matuma angĩ ala matransfaĩwe kw'o maĩwa nĩ vala meũthũkũma. Yu kĩndũ kĩla kĩtũseng'isye mũno ta tĩ ateti ma athũkũmi na tũkũkũlya ngavana na waziri wa finance mũlikĩlĩĩle, ketha mũndũ nũthamiw'e nĩwaĩle ũthama. Ndiona ũndũ ũka wĩ Kware ũkavanga nũtonya ũthũkũma, lakini wavetangwa ndũi ndwosa valũa wa sivitalĩ, ndwasya nũkwĩw'a naĩ. Nayo Kware kwĩ kĩtoo nesu wĩsaĩthĩa nĩ health hazard. Kwoou tĩyĩsĩ ala matiiwe, matiiwe nũndũ wa kyaũ? Na ketha nĩmũvangie waziri na governor, waziri wa finance ĩtwa challenge na governor, ketha nĩmwenda twete sanity, nũndũ union we are social partners. Ti saa syonthe ila tumĩlaa mĩtandaonĩ tũkamũkitaa. Ketha nĩmwenda kwete sanity county, ala matiiwe Kware meĩka ata? Yu ĩyo ĩkũlyo ya mbee twendaa mbomanya. Nũndũ ĩ, kũi andũ angĩ o matonya ũthũkũma na kũi angĩ matũmiwe kw'o, na wesa ĩthĩa mayĩka ata? Maisyoka. Kũtw'ĩkie ata? Andũ amwe nĩmasyoka kũla manetha. Na ndũtonya kumw'a Kware ĩmwe ũkatwawa ĩngĩ. Tyu ĩtalea ta tĩ ateti ma athũkũmi. Ketha ngavana ĩtwa challenge, ketha ndwenda ete sanity na waziri wa finance, nĩtwamũ challenge oyu ta tĩ leaders sya athũkũmi. Vetangai andũ ala matwĩe Kware onthe. O ta ũu nĩwaendeea na ũthingĩla kana ta ngwatanĩo nĩmendeea na kũĩkĩĩthya kana mĩao yonthe ya ũthũkũmi nĩyaatĩĩwa vate kweekĩa ũkalĩko o na ũmwe. Naitũ tũyĩĩtĩkĩla ũtũmĩwa tũkokitaa silikalĩ kyũ ĩtũlea. Yĩthe no ma MCA, yĩthe no aũ. Mĩao nĩtĩmĩsĩ nesa ya athũkũmi na teetisye wĩa tũtonya. Tũyĩĩtĩkĩla ũlikĩlĩĩlwa nĩ ũteti o ũvĩnzani o kyaũ. Na tĩneenaa kĩla kyaĩle nũndũ we are fully protected by the law. Na kĩngĩ ve vandũ vangĩ vendaĩkwa overhaul, complete overhaul nĩ kwa lands. Andũ ala meũzunguka myakonĩ mekwe overhaul. Mũndũ w'onthe ũkũkwatanga na mbesa myakonĩ ekwe overhaul. Yĩthe no inspectorate, yĩthe nao meũzunguka myakonĩ mekwe overhaul. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Masakũ. Tũisonga na mbee, mũnini wa spika mbungenĩ ya kaunti ya Masakũ, Stephen Nzue Mwanthi, ũla ĩngĩ nĩ MCA wa ward ya Ekalakala, nĩwenda ene nthĩ metĩkĩle athũkũmi ma silikalĩ ya kaunti ya Masakũ ala matũmwa isionĩ syoo. Aimenda athũkũmi aa kwĩtha mayatĩĩa mĩao ya ũthamĩĩsyo ĩla manewa kũthi isionĩ ingĩ. Kwĩ ward coordinator, ũsu nake nĩ mũthũku. Waetewa sub-county admin, ũyasyo nake nĩ mũthũku. We nũwe mũndũ ũla mũseo kũu dunia nĩwe weka. Ĩyo haifai, twĩtĩkĩlei ithyonthe, nũndũ kĩla mũndũ okĩte ũthũkũma mwene nthĩ, twĩtĩkĩlei andũ ala twĩthũkũmaa mo, tũthũkũmane namo. Naku ward admin unaweza onewa transfer. Ketha nũandĩkwe Machakos County. Ndũkevande Kalakala ũtw'ĩke ndumwa Kalakala, wĩkĩle wewe aĩ ndumwa Kalakala ũende Matu, ĩtw'ĩka issue. Ketha mũthũkũmi wa county, nona andĩkiwe kũthũkũmaa Machakos County. Wanewa transfer, tafadhali tĩtĩkĩla tĩsome, nũndũ ĩkũnengane services kwa mwene nthĩ. Kana ti ũw'o? Nũndũ tĩvia amwe meũlonza ĩ, anga ĩ, nĩwĩsĩ yu tĩkonewa transfer ĩ, au? Kwĩ andũ tĩsĩ mathũkũmĩte station ĩmwe for 10 good years, we know them. Myaka 10. Na yu mũndũ ũsu nĩ wa revenue. Na makolanasya mbesa, ndio mwĩmesĩ. Na yu mũndũ ũsu e station ĩmwe myaka 10, na yu ewa athame, aikasya nĩ mũkũũ mũno, nthũkũmĩte va myaka 10, mwĩthamya va mũndũ aeva. Kwa waandĩkĩtwe station ĩsu ĩyoka. Wali ũthũkũma, na enda wĩwa wĩ mũkũũ, wĩ resign, nũndũ andũ ala akũũ maelea me wĩanĩ, twĩ na andũ anini menda wĩa wĩva. O wĩa ũsu. Kwoou athũkũmi ma ĩkoti na mayasya aĩ twĩenda ũnewa transfer, kana ti kũvutwa ũvutwa. Tafadhali wanewa transfer, enda kĩtuo kĩla watũmwa. Nĩkwĩtha kĩtuo kyu kĩendeka wenda ũkokĩlye mũthũkũmi wakyo. Kana wĩthĩwe, vava yenda kwenda mũndũ ũngĩ ũnathũkũmaa vandũ vangĩ ũnathũkũmaa nesa, avokĩlye. Nũndũ ta county, nĩtenda revenue, nĩtenda revenue mbingĩ, maendeeo matonya ũtetheka. Revenue ĩsu yalea kwĩkĩwa kauntinĩ, o nenyu, ĩla mwĩtha mũyĩva kanzũ vaa, tafadhali na waomba. Mbesa sya silikalĩ siikuawa na moko. Na ĩla mwĩsaona asu maũthana si mbesa mathania moko tũtavii. Nĩ sawa sawa? Mbesa syĩkĩwe kwa paybill. Nĩ kenda i mbesa itonya ũvika Masakũ. Isyoke ĩngĩ ĩtina, tũkĩkĩa matinga, mauta tũmũtemee lelũ. Tũkĩkĩa mauta matinga, tũmũtemee silanga. Mwene kĩvĩla wa nzama ya magavana Eric Mutai nĩwaleana na mawendekethyo ala mekĩtwe nĩ komitii ya mwanya ya kwaĩlya kĩsomo ya Mũsumbĩ William Ruto, ayasya amwe ma mawendekethyo asu me ũtee na katiba ka Kenya, vala amwe moo nĩ vethĩwe na mũtalatala ũmwe ũũngamĩe sukulu sya pre-primary, primary na sukulu sya junior school. This end, the recommendation of the Presidential Working Party are unacceptable to the Council. They heavily claw back on devolution. We have collectively agreed to the following. Number one, the Council of Governors categorically does not agree and rejects the recommendations in entirety to the extent that they undermine the basic structure and framework of the Constitution. Number two, the Council of Governors hereby withdraws its participation from any process that seeks to legislate the recommendations contained in the report. This includes the proposed meeting called by Intergovernmental Relationship Technical Committee scheduled for 16 January 2023. Number three, county governments will continue to manage both the institutions and human resources for the constitutionally assigned functions in education. Number four, a convening of any devolved sector forum or a convening of any devolved sector forum will strictly be done between the two levels of government and not non-entities. Lastly, the committee strongly protests against all the recent attempts to claw back on devolution in the education sector and other similar attempts across devolved sectors. The national government, the GOK, and the Ministry of Education has never funded a single event, a single function in ECD. Everything you see in ECD today, infrastructure that has been done, teachers that have been written, I mean, have been required, hired, any papers that have been written, any learning materials that have been provided, have been provided by the Council of Governors, inclusive of a scheme of service for teachers that has been collaboratively done with SRC. So in other words, what we are saying is this: the national government, GOK, has never taken any step towards funding ECD. Na mũthya tũilika mathaũnĩ, kĩlavu kya Chelsea nĩkĩkwatie ũkũno kwĩ